Hej, cześć. Tu zespół Sounds Like the End of the World, zespół instrumentalny z Gdańska. Ja jestem Michał. Tomasz? Chcieliśmy Wam opowiedzieć o najgorszym koncercie, jaki nas spotkał do tej pory. Jaki to będzie koncert? Koncert w Serbii, w Suboticy dla jednego gościa, klienta. Tak, był to nasz koncert, który odbył się na trasie bałkańskiej, którą mieliśmy w roku 2015, czyli w zeszłym roku. Wiosną wybraliśmy się na Bałkany i jeździliśmy sobie po wszystkich tam państwach na dole Europy i trafiliśmy do takiego klubu, który jest w mieście Subotica, na ulicy, która po prostu baliśmy się chyba tam wysiąść. Co? Tak, to były tak zwane zaklęte rewiry. Lepiej tam się nie zapuszczać. Przyjechaliśmy do klubu, to po prostu to było zamknięte. Myśleliśmy, że nie będzie tego koncertu, a jednak Warto dodać, że była godzina 22, bo mieliśmy kłopoty na drodze, więc dotarliśmy do klubu o 22 i jak się okazało, w ogóle nie był on jeszcze otwarty. Dopiero miał się otworzyć. Właściciel przyjechał bo nie pamiętam. po 21. Nie? Po 23. Po 23. Po 23 przyjechał właściciel, otworzył wrota i okazało się, że klub to jest po prostu koszmar, koszmar. Nasz gitarzysta nie mógł wysiedzieć w środku, więc tak naprawdę siedział w samochodzie. I zagraliśmy dla jednego klienta, który kupił bilet, czy nie? Chyba nie. I tak naprawdę możemy powiedzieć, że koncert był taki najgorszy, może nawet nie pod tym względem, że źle się grało, bo my szanujemy nawet jednego człowieka, dla którego gramy, ale chodzi o to, że cała otoczka była po prostu straszna. Ten klub był jakąś taką lekką dziurą, bardzo tam źle pachniało. W rogu stały jakieś takie sadomasochistyczne lalki, całe we krwi i w obrożach. No i było to naprawdę ciekawe doświadczenie, nie? Tak, to był koncert, który nie powinien się odbyć. Więc to był nasz najgorszy koncert. Tak jest. Dziękujemy i pozdrawiamy. Hej.